iba nga tricycle drivers. Ano man kulang kwarta ka dole gin manaw? Ha? Ura gyud ba ti kwartang gobyerno? Kaya ang mga information nga nabaton ta, basta hindi ka kuno accredited kag hindi ang hindi ka kuno registered sa SEC ang inyong organisasyon kag ano pa to? Hindi ura ka lisensya kung ano pagit nga mga kwan rasones, hindi ka kabaton. Galing tiyang iba ko onda na amuman kumplito man tamon daw anda tura gyapon kami man matawan na amoran. Wow, sa sudad kang Iloilo, mga pinalangga nga mga tagparamati. Ha? Ang Assistant Regional Director kang LTO, sang katawag lang ni Mayor Jerry Triñas sa mga kabiyanan sa Kaitugadi, kang DOTR, mga kabiyanan, gin-relieve, no? Bangad nga, biting ko na the red light, ang ginimo na, Hindi nga ang mga local ordinance nga niya, hasta laman sa multa, andat naglampot pa sa punto nga papala, i-recommend kang mayor, kang Iloilo, sudad, kang Iloilo, nga ipalinan, ha? Makaminan, bago ko ni John Capolo, ang kontra ni Mayor Jerry Triñas, waslek, poder. Ha? Oras sa tagapag, pangalagad, alas 8:17 sa atin palatuntunan. Ang sabat sa likod kang mga isyo, kag ang mga balita. Toragya sa Antique, ang may mga pilot areas or is a school nga dyan nga pwede sanda maka hiwat kag maka patigayon kang face-to-face classes. Ang diyang Mayabay Elementary School sa Barbasa, mga kamianan. Di medyo bukid-bukid dyan nga barangay sa Barbasa, tinatural uragi dyan ti COVID. Diyan mga kabiyanan, issues Banwak, Barbasa. Kundi naglupok ang violation sa pilahay kang estudyante, bangad gusto magpa-authenticate kang andar F. Bilog ra nga may eskwelahan kang UE, to the point nga si President Pablo Crespo, mga kabiyanan, kang University of Antique, nagkanselar kang pagpa-authenticate dapat hiwatan kunos kada banwa lamang ron, ha? Para ora ti pagdagsa, ha? Kang mga estudyante sa University of Antique nga linibo ora ti social distancing. Bo perti jo, kabay pangaura dyan nakatabo si Bang Banwa. Kay sa Barbasa mga kabiyanan, sa Barbasa lang ha, atensyon sa Barbasa, no? Ginagamit ang diyang klaro-klaro ron, hayaganay ron. Ginagamit ni Vice Mayor Archibald Untal kag ana mga isbe ang pagpila ka mga kabataan kag magpakilala kang anda kaugalingan. Ha? Region sa Banwa kang Barbasa. Bakit ti mo nga ura pa sandati? Wala pa ni tipiho dyan kung makabaton dyan mga kabataan dyan kang ma-absorb. Wala pa rin anda mapatag kung may bastante nga budget dyan dyan. Kaya ang ligad ganing nga scholarship, kang makabataan second semester, hindi ko nuro matao. Tapos, ano ang natabo? Kakampanyas na kung sa mga kabataan, kilala nyo dyan si SB Katagi, kilala nyo dyan si SB Pilina, kilala nyo dyan si Amo Kajay, ang kutob nga bilabol kag dyan ng SB, sa pila kabataan, ginapakilala nanda, pamangkot, inyo dyan kwartahaw. Ikaw, mayorable candidate Archibald Untal, ha? Ora man tinyo ti 5 dyan kari sa scholarship nga ri ora takmaan basi taw-taw mlaray ti nakakatabo lamang kadya nga daw pahalak mo. Ang punto, isabta nyo gani anay unang pamangkot kang mga estudyante dyan sa Barbasa nga andat naghambal tinyo nga ang second semester kang mga estudyante nga supposed to be makabaton kag ginapaabot nanda makabaton sa daka 5,000 hanagambal kamo nga hindi rin kuno tumatao. Karon ko mga panya kamo para sa nag-apply lad. Ano kasiguro nga matao ri ang mga kabiyanan kag this is now happening province-wide. Ha? Mga kabiyanan, ang diyang scholarship
diin ang budget para sa nagligan tuaw nga semester. Ligan tuig, hindi rin 5 tao. O kung kadya nga second semester, hindi rin 5 tao. Mga kabiyanan, ang punto, takagang pamangkot, amo jay. Ha? Gapahalaga ni kamo pa nawagan sa bilog kan tiki nga apply kamo kay may scholarship program kita. Tawaan kamo ka 5,000. Ha? Para sa bag-ong aplikant. Ura nyo gani matao tong ligad pa nga hindi kag ginhamba nyo hindi kali matawaan ang ligad nga ang kanyang semester nga dapat ginapaabot ng mga kabataan. Ha? Regyan sa Banwa Kabarbasa mga pinalangga ta para mati. Ano dyan tao-tao naman sa politika? Kag kung kung ang programa nga dyan para makabulig sa mga tauhan, hindi nyo pagamita sa politika. Ang problema karon, kaya ang tuyo nyo, pamulitika mananggali, bakan mananggali magbulig sa tao. Actually, pamulitika mananggali, bakan mantibulig sa tao. Why? Di mga kabiyanan, rakait mga pasikot-sikot, istorya dyan mga kabiyanan. Kag may dyan gani kapon nga nagpila nga palapit-lapit la sa luwag. Ang diyang scholarship po dyan, galutaw pa dyan sa tigabang. Mga kabiyanan, ura pa dyan piho, ura pa ni tiklaro dyan nga ginaprubahan sa kunya palawigan, kundi balaan rin ang natural sa probinsya ra balaan nga kwarta, prudiin rin balaan kag may na-approve rin sa kunya palawigan nga budget intended for the scholarship nga kadya ginapalahanda nga kung ano krako. Galutaw para mga kabiyanan man sa tigabang, oras at kapagpalagan alas 8:22. Ang atan nga palatuntunan, mga kabiyanan, gay imawgid, ang diyang Gonzales Store. Ang Gonzales Store, ragyan ra sa barangay Lamputang. Kung mang grocery kamo, diyan kamo pang grocery kompleto, gid ka barato. Wholesaler, retailer sandaman, kang diyang mga irimnen, kag soft drinks, mga pinalangga, nga mga tagparamati. Kag ang mga chocolates na dyan, frozen foods, tangke, kag mga whiskey, amo man ang brandy, barato, hindi hamak, ang anda nga presyo. Sa mga northern barangays kang Kulasiri, yan kamo ginagtos barangay Lamputang, sagapan nyo ang Gonzales Store. Sagapan nyo ang Gonzales Store. Kagay maman ang Elas Bike Shop sa Lamputang, Yapon, Kulasi Antique, Gabligya, tanan nga klase bisikleta, perfect nami, nga bisikleta dyan, high quality git. Kaya mga spare parts kang bisikleta, ragiyan gid mabakal. Gay maman sa tagapagpalagad ang tumandak marketing dyan sa Sentro Norte, Kulase, ang ginabaligya generator sa mga machine, tanan nga machineries, generators gamit sa pangumakag pangisda. Mr. and Mrs. Lunibic Picasso, amo ang tag-iya. Gaymaman sa atan banwa nga pangalagad. Ang diyang si Kapitan Victor Sorilla kang Sentro Norte, Kulasi Antique, tandes diyang kapitan mga kabyanan. Kag ginapamaan taglan ay si Edward nga Kindo, bata-bata dyan ni Kapitan Jimmy Smugat ke barangay Kap lebang na karoon ang mga alauna, umpisa alauna alin sa balay na, no, sa mga kilala amigo mga kabyanan, ang lebang karoon mga alauna, agto kamugid kung kilala nyo dyan, no, si Edward Kindo, jao ang tagtaganay, kung may tagtaganay kang laswa ko na dyan klase nga nagkaradunot ni Loren Ligarda sa San Remio, mga pinalangga ta pramati, may nagreklamo to kay Mayor Marmisyon,
sa ombudsman. Agamit ang kwarta ka pandemya, mga pinalangga nga tagpramati, baho nga baboy ang anda nga nabaton, tigin reklamo tos mayor. Ano ay, diinti mo ka pamakalak baboy mong. Sa Sebasti, ginbayaan yung mayor dyan project nyo. Mayor, so no, sa taga Sebasti, ginabandonan ko no kapamilyar ko perto, kag ni Rickson, od kaya nga project dyan ng hospital sa Banwa ka nga, Sebasti. Dapat ipatag nyo dyan sa mga pumuloyo sa Sebastian dat nakatabo sa Sebasti nga tanan proyekto dyan bisan 20 milyones ng proyekto ginahapaan nyo hindi lang lik mo tapos. Soryahan tara karon kag sa rumahan bisita ta sa ating nga pagpanglagad ragyang taga BJMP ragya sa Kulasi ano programa ka BJMP partis pandemya no. May programa bla BJMP man sa pandemya nga dyan mga kabyanan na Romana. Diya sa atin ba nga pagpagalagad bisitahan tang taga BJMP Kulasi. Mga kabyanan, oras sa atin nga pagpangalagad alas 8 27 sa sabat sa likod kami isyo kag ang mga balita. Tablet partner, may ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon partner kinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga mo ang kapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sa isa pagin ang lifestyle kag dugangan pa sang hatlo kayampo. Sus, nagaiga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani partner nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich, isang private medical doctor. Ang Life Extension Vitamin D3 ay isang vitamin hormone na sumusuporta sa pagprotekta laban sa sakit na cancer. Ang Life Extension Vitamin D3 ay salid sa pag-control ng blood sugar level lalo na sa mga diabetic patients at ibata. Ang Life Extension Vitamin D3 ay dekalidad, puro at epektibo na food supplement na kailangan natin araw-araw. Kaya as a medical doctor, inaanyayahan ko kayong lahat sa pag-inom ng Life Extension Vitamin D3. Ang sagot sa iba't ibang uri ng mga karamdaman. Panyawan. Maayong magbalita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehos ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga maiyara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Iyari na ang eksperto pagkabot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya ng multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's VitaPlus mabakal sa mga masunod na poultry supply bidya sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa mga poultry supplies bidya sa probinsya kang Antique. Oras sa tagang pagpalagad alas 8:30 sa sabat sa likod ka mga isyo. Kahapon, nang istorya si Nang Bibian Amasa. Nang bana na blabok kairan kilid kang just babaw talingan na blapiak mang timbang buk kairan. Mga sige na Burbanyos kang Romeo Antonios Minakalowel. Ora rin ti item sa anang buhok. Nadura ra ang bukay gali nagitem tanan no
Tapos, ang padiit bala kun ang daw piso, bala nga daw ga upaw-upaw sa buhok kabata na sa ulok bata na. Kadya nagtubo ron, lagbog ra kuno mo. Oh, na, amo ra kayo kag ang nami sa tanan, may istorya na kapon, kung gani ng blangaran na mga testimony, may dyan na taga Patnongon, nga may cancer kuno sa busong na kung ano to. Basta nga daw tanan na ginimo nanda na doktor na rin karaydan mga kabyanan ha kagluyaran iniwang adyos ta ano kuno koon kang nagbakal ka nato sa Patnongon ha nagainom ka Rumi Antonius Miracle Oil nagpasik kag ha nagnami lawas kang tong ha may cancer manan nyo noy ang Roming Antonius Miracle Oil, anti-cyst, anti-cancer, kag anti-tumor. Ha? Kung cyst kag tumor, sige yun nyo lang inam. Tunawon at nadya. Ha? Ora ka parehas randit kung ano nakadali. Tunawon, depende sa sitwasyon. No? Kay man, ang active compounds na kadya, andat nambal tanga anti-cancer dya. Ha? Is 10,000 times higher ay may sangkap tatan dya kadya. 10,000 times higher kumparar sa adrenomycin. Ang rang adrenomycin amo lang ra ang vaccine nga ginagamit kung ang sangka cancer patient ginapaidalom under chemotherapy. Ang problema lang kung i-chemo ka mo kay ginapatay to ang cancerous cells, pero patay man ang beken ti cancerous cells. That's why nga ang mga cancer, tumor kag may cyst, Roming Antonius Miracle Oil Facebook page, ang taga-bugasong to nga kapirar mga hospital, mga tengar kamilyo na gasto na, kadya nag-ayad bangad may liver problem ta na ba kag cancer. Kay man may sangkap dya ka nga tonic of the liver. Tonic of the liver. Wara ti obra lang kundi ang tanan nga mga problema kag mga nag-apekto sa inyo atay, ginalimpyuhan na kag ginaayad na. Nagmayad. Ang tong plido na to, si Idi nga ustan na mangranan ra sa may Saragosa bugaso pero nag-ayad sa liver problem na kag cancer. Amo lang dyan law nag gina-maintenance. Mga pinalangga nga mga tag para mati. May dyan pagid babahi nga amo jagid ang ginagamit na mga pinalangga nga mga tag para mati ganami uyahon na ya pagit gwardya interviewon ta sunod kang Palawan pon siya sa Patnongon na disgrasya sa motor raka gawilwig bibig na grabe ang gas-gas na halin sa San Pedro pagtos Patnongon wilwig mo kadyang koon ninang Bibian Amasa wara ti pinalian ang ana gawilwig to nga bibig ura ti pinalian blak may pilas may natural ga may makita mo pinalian kang pilas ura kay man ang sangkap na kanya ginadura ng tanan scratches ginaayad ng imo pilas ginadura pa scratches kay may sangkap diyan karang ginapapino na ginabalik sa normal ang panit mo nga may mga man-made nga mga scratches mga kabyanan bla pras kino disgrasya kaw iba nga nagkarapilas na kadisgrasya kung pakita na pilas dadora it pinalian dasig para iden ka Roming Antonius Miracle Oil interviewon tablang mistro pero bana dya kang kwan ang kapitan bana kang principal kang krans rigyan sa Patnongon no ang diyang Central School krans niya na sa Patnongon mga kabyanan manan nyo kung ano nag-ayad
nagnami ang ana pamanaw kang nakatindog. Na, ha? Grabe ang pikto. Oh, kadya gilabang nga aga may nagsugid ka natin nga ang kapitan ka maningning daron darad sa ospital iti nga baneg kunong ana mga kabyanan nga talinga. Ah, rakger nga bulongin tumara sa Ruming Antonios Miracle Well nagayante wanan muranay amora to hambal tao. Ha kanayam to tengak bulan urakan kaan abi kong patayan Ruming Antonios melanggali gina painam ko dumdeman ko ako lagi mo bulong jaga ibaga testimoni nga garayan sapat da akot na mapatay sapat ko niwang ranayam kurot kan kaan tengak bulan mo daw mapatay lang gid ginpainom ko bisa niwang at lada katumbo-tumboron mga pinarangga nga mga tagparamate tita nyo. Call pa-shout out kami dyan sa diin kumuhaw gapamati ka live mo dyan mo spatyo to na jayo tinatamyaw kalianay si retired Sergeant First Sergeant Oscar Soberon Senior ang asawa na sinang Elena Saldi Soberon kag si kagawad nining Saldi kag mga kasen sa Lipata ang nagapramyaw si kagawad Bingbong Kadigal kang Esperanza kag sa Pumuloyo kag Barangay Esperanza baw gatix si kawad mga kabyanan diyan pagido ga patamyaw gid baw ang tanan nga membro ka tudaw diyan sa Husing si Jewel Kaduada, si Mosquera, si Balyogdahan, si Lonis Yao. Sige. Kabiyanan mga puro plido lang nyo. Daw sa Sintas, Dakbilog, mga kabiyanan. Sa Esperanza Tuda, good morning. Hanin nyo dyan. Kung may greetings ka mo, pwede man. Okay, oras at pagpalaga alas 8:37. Sa atin palatuntunan, mga kabyanan. Now, pirabla katuda, nagamangkot. Bus Ruming, anong amon yaman, paano naman mamanan? Ang partis dole, bla naman, now, ragyapon, tamo, now, ti 5,000, ang ibat na nabaton, tanananda. Adios ta. Ang ora out ti explanasyon kaninyo kung ano ang plastada katagtaganay ano karaka ayuda nag-abot dapat may updated riyang information patawag mga presidente kung nagapangsyon mayad blam nga moamo kanyang klase bagay bagad entitlement ka sa amo kadya karakaan kang total natin tanan-tanan jas klase butang ko 3,000 butang ko lang 3,000 lang butang ko 3,000 example ara na amo lang dya ay ang budget na tabo ano sa inyo daan gin presentar ano sa inyo ang imuuntang nga klase ka panagtag sugot kamo i-florate talaga tanan i-divided ta sa mga qualified mga kabyanan ay kunura raman pabuton how about the others hindi glit makabaton di ba so kung gamay ang budget butang ko gamay ang budget kag hindi mataptepan tanan mitingan mo sanda karatanan pras bala ko ka panagtag ka mga kabyanan kang papay sa kabataan mo 1 million ng akan kwarta hindi mo man pwede nga hindi pagtawaan iba. Now, 1 million kwarta ti ang natural nga formula gamitan mo, i-divide mo ra equally sa mga kabataan mo agad hindi magsabit iba, di ba? Kang amo-amo man raad ya, no? Prote ko ng balon tanga ti mateptepan man ra tanagyahapon tanan. Explain gid lang dia mayad siguro sa mga toda, no? Ang aton lang with malice towards none. Explikaran sanda patawag ang tanan nga presidente katuda regya sa kulasi kag explainan nga may maabot pa di ba ti andat ka pamangkot sanda kadya tanan
ang diyang wara matawi o kit nang natawan, kay man wara sandagin timihoy ti informasyon kung bala ano ron ang parabuto nandang palaran sa 5,000. No? Mga kabiyanan, tikoon ko, ang atan gilang ta na mahimo diyak sa radyo, ha? Mangayo taka andara at kadya mga sabat, interviewon ta kung sinora makot kilala diyak sino diyang ang sa likod diyak kadyang may know-how. Di kung sino kaninyo kuna nagtigayon niya kaya sino in charge diyak sa kulasi daw mo amor blaman lang atan ni muon. Nga ti ang anda mga hambal amo ang maka-shed light kaya mga kabiyanan nura ko ti hibalo. Ha? Mga kabiyanan, abi sa mga public official ta kung sino maga-volunteer ay pumuluyo nyo man dyan mga tuda iba patawag nyo bisa sa ngunyan bayan kung sino in charge jakja kung ano nga formula ang ginimo nanda agad matagtag dyan mga kabiyanan kay halin ka una niya basta may mga amo-amo dyan mga programa may dyan nga may maleft behind, no? May dyan mamaleft behind, ura takmaan kung ano mga rasones ay wala man ganit yung may impormasyon. Ay, raad, kung natagans da ka dya, kung ano nga formula ginadap sa pagtagtag, kung sinsos nanda banwa sandabla nagsugot, at least urat problema si ba, di ba? Kay tanan-tanan ka dyan, guwa na kung sa balay niya, bata mo niya sanda tanan sa kulasi mo. Dapat nakamaan ang iba kung ano ang imuon, kag may konsensus tanan-tanan no, di ba? Dawa mo amuran. Ang arten nagya ka dyan, uraman sa kung ano, kay manti, ang tunin nyo lang. Ang tunin nyo lang mga presidente binanda, kamatuda, pira dyan tudang ura pamatawi, kung onyo lang bi example nga ops, sa sunod, inyo dya, san amo lang to anay, una naman. Kung nura argid man ti budget, hambalan nyo, hindi, growth inyo matawaan, kay man, wara rin ti budget. Te, kung di mamangkot sa nati, paano natabo nga amo tana sandak jagin una, kamit na wara, nga wara man taman kamaan. Kag paano jagin agrihan? May natabo pala diyang drolats, ay amo lang diyang budget drolats ta para urati may masakitan drolats ta bahala rin kung amura magrihan kung ano man matabo they will going to face the circumstances kay manti amo lang na budget mo kundi kung matabo nga amo lang dyan tana nga klase to daging tagtagan kundi urati may ma-hurt why ti may action taken nga taken drolats pero ti kung nakabaton iba-ibat na wara-ura, ti klaro nga ginagrihan kung paano di tagtag, makabiyan nga supposed to be, pamaan man dyan si ibang, hindi rin sa nakbaton. Kung di ura tanda sagi, pamangkot, tas diyang matinion. Kuon ko, ngita mo ka mga SB member ninyo sa klase, basi sarang nanda dyan mapatawag, kung sino in charge siya kaya ura ko kumaan, siguro man dyan ka may SB nyo kid. No? Ipatawag da and then tambong ka mo kag isid light. Total tawhay man sisyon kang isbirag yan sa sangunyan bayan no. Temprano di sandag sa guli. Ipatawag nyo dyan naman na constituents niya ang punto lang nga ura ti may masakitan, ura may sagi pamangkot, mga pinalangga ta pramati. Pwede man gani nga kung may mga bagay nga dapat nyo ipathag, no? O kung panawagan o kung on air abi no ura matibayad jara sa radyo natin kung hindi nyo gid mapatawag ang mga presidente kag miyembro kang tuda nga dya bisan hindi mo man mapatawag bilog ang miyembro example kang tuda bisan presidente lang gid abi pa ag tunon nyo sa anda opisina na amo diyang pamangkot kay halin biya ka una basta nga may mga amo ka dya daw ura, tiksolbaran mo amo dyan mga problema. Alin sa Damudi, may saduli, may sadii. Jesus Maria Josep. San o dyan muntat mo mamok dyan nga. Kisa nagabaton, tanay iba, may iba nga ura man mapatagi, anda turat na takbaton.
Ora lang ti may masakitan buot, hangatan suggestion malan yung mga pinalangga na pramati. Kung okay magninyo suggestion ko, okay lang. Ay kung ako, public official nyo makabiyanan, namudya tanay muon ko, I will call the attention of the person in charge of this program. And please enlighten us here in the Sangguniang Bayan, what happened? No? Explain, no? The total amount nga nag-abot sa kolase, kag paano nyo ginhimo ang ginatawag distribution. Kag kung gin-distribute mo ng kulang amount nga diyang iba, ura matap-tapi, it was agree nga sa ang proseso kang tagtag, ginagrihan ng datanan-tanan, mga kabyanan? O, di ba? Ay karon doon, limbawa, nagniya banwa sa priya sa Panimalay, prasbi may panoblion sanda, priya sanda nga bata, may panoblion sanda sa ginikanan, karon gintaom mo lang to sa sangkabata, ang bilog mo nga propiedad ukos darwa, may 3 pikog bata bilin nuranik maan tinaom mo to sa kwan, mariklamo gid lang ran mga kabyanan. Ang buot nga ti patawag mo sa tanan, o jay propiedad ko, paano nyo jay rayon? Kung magsugtanay masadang nga tao lang ra kay kwanti, at least nag okay ang sara, di ba? Na amo man ra mga pinalangga at tagparamati sa hazard pay, doktora. Ang hazard pay kagawad kag mga barangay officials dapat ginaray-ray mo. Ginpatag rin. Kano pa panawagan tayo piragin at tutuon nga amount daw nga nagabot sa account kang banwa dyan sa kulasi sa hazard pay na. Bayaran na hazard rin, tlakay tanan. No? Mura mga pilanggang at pramati, all the transactions basta sa government, ura man problema nga kinanglan ta mangin transparent. Makabiyanan? No? Kinanglan ta mangin transparent. Okay. No? Maambal kita nga ti nagabulig kita. Sino gusto hindi magbulig ako? Nagabulig kita. May kabubutan kita, nagabulig kita. Ginabuligan ta sanda. But hindi ko on banwa bangad hay nagabulig kita. We no need na to be transparent. Di ba? Miadraad kung personal tadyang makwarta kay. Ti pagusto ko ya kaya ako niya kung sino ya tawaan ko garinti may mga iba kabay nga mga gahulat man. We need to be transparent kag hayag mga kabyanan kag kung i-distribuer ta kung paano ang formula sa distribution meetingan sandadaad kag tapos nakamaan iba at least tura ti regrets magbuyanan kung nagkuon sanda nga ti pa bunot talanga kung sino swertihon nga tuda banwang makabaton kang tag 5,000 na yamulan niyang budget ti. At least nagrihanta nga ti bunot-bunot. At least ura ti bubon at ang ibangin ni makabaton kay manti urat dalgin swerte mo. Amora mga kabyanan. Ang aton ura ti hurt feelings ora aton suggestion malanyan na. Kung ko sa ibang atuda, ang tunin nyo iba nyo nga SB member, ang nagapurungko ng SB member, basik may mabulig sanda mga kabyanan, agad may istoryahan da sa may sisyon da sa Sangguniang Bayan. Ay, pwede da dyan mamangkot, agad maklaruhay. Mga kabyanan, kag maminutos ang diyang mga events nga magarnabo, kung ano mga rasones, piyak kag piyak ay ang Bud Light Just Classic isa kong kwarta banwa kwarta rin nga dul out rin daw awayan pa kung sino dapat makabaton sino dapat patindi hindi taman niya pwede ang balan nga sorry uratin nyo di paano daman mamanaan tuhod nga ura man sandahi ura gani mamani nga uraron
dapat siguro sa sunod bala, ang dyan sa, ang ating gobyerno, mabual programa sa radyo. Whatever programs kang gobyerno, ihambalan na kapin pa kung may mga project nga ginapatuman kag programa or livelihood, whatever. Agad, wara ti beken hayag nga klase ka transaksyon ang matabo. Diba? Hayag. Nga kung may tagtaganay manatabo, kag natabuan ng iba, ura madangti, at least hayag. At least kamaan sanda, at least knowledgeable sanda. Because all of us has the right to be informed, mga kabyanan. Oras sa atin nga pagpangalagad, alas 8:51 sa atin nga pagpangalagad. Wala lang tanay ha. Ang atin ura man ti motibo tang iba, kundi ang tuod dapat lang mamanan, kag kung ano ang dapat mamanan, amo lang sugid. No? Mga kabyanan, ura rin ti sayod jak sa atin nga ginahimo. All of this, we want, ginahimo tada, we do it, para ma-please ta ang tanan-tanan. Mga kabyanan, agad to erase man all the doubts. Ay kadya, ang pinsar kang iba, hindi mo man maimbitar mo nga mapinsar nga, ginatawaan na to. Basi kung may mga palakasanay system na gusto tayo erase dya. Kamu ang dapat mag-explain dya beken ti ako. Oras sa tagapagparagad, 52 minutos, nakalipas sa takna nga alas 8 sa aga. Kung gusto nyo banwa ang ano niya, ang ay ninyo, agto kamo sa pisto ni Pib Balisno mo. Rigyan na napamtango sa ato bangkang North Elementary School, kung may pa-arrange kamo nga mga bulak, let's say for example, rigyan kamo agto, may pa-arrange kamo nga bulak, kag para sa minatay nyo, no? May pisto sa dato sa simenteryo, sa Sentro Sur, sa atubang simenteryo, may pistos na to. Nami bulak na barato, mga kabyanan, dyan kamo bakalgid sa Dirty Hands Floral Ornamental Arrangement Shop, mga kabyanan. Ngayon maman sa itong pagpalagad ang Mills and Paul Internet Cafe, atubang kang Shiny Star. Ang Mills and Paul Internet Cafe ga baton serbisyo, pres kang PC rental, photocopy, encoding, scanning, laminate, abay ang magpa-ID. Ang to nilang si Alan Alpas Aurelio. Ngayon mo ang Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading na pahamtang dyan mga kabyanan sa may Sentro Sur, tanang klase pinta dyan mabakal, mga high quality. Amo man ang Sign Race Advertising Incorporated. Ang Sign Race Advertising Incorporated na pahamtang dyan mga pinalangga nga mga tagparmati sa sentro poblasyon. Kung tanan-tanan nga mga printing materials ipaprint nyo, yan kamugid agto na mga kabyanan ga imaman sa atin nga pagpangalagad ang diyang Stronghold Insurance Company, kula si Branch Sinang Susan Tamba. Sinang Susan Tamba, gabligyam niya sanda kalublaks, ga-deliver baras kag iban pa. Na, rigyan mga pilangga, tapramati kamo agto sa pisto na sa likod kang Motor Star Display Center. Ang Stronghold Insurance, tanan nga insurance nga gusto niya baklan, favorable gid sa inyo interes kag ang mga palisis nami gid agto ninyo ng Susan Tamba. Grand Bakero, kung magpatawhay mo to, magpanyapon mo to, kag din mo kung magagtok mo to na aming lugar, lapad sa Barangay Kamansihan, open ito ang Grand Bakero. Kinapragyahan din ng Lisel Joan Aluhipan de los Reyes. Si SB member July di Makotak, SB member Mami Pilar Alosela, kag SB member Boy Ala Alarcon. Abo dyan mga SB member nga naga-suportagid sa pagbagalagad ni Mayor Jojo Lumogdang, Koda Kooperasyon ang Kilanglan,
Agad dasig natin malabot ang kauswagan. Alas 8:55. Bao kadali lang ka oras na mga kabiyanan ba? Ha? Good morning, boss. Pa-shout out lang kay Shin and Alexa, thanks. Mga kabiyanan. Ate sige. Balik ta sa atin nga pagpalagan. Ang scholarship, no? Kundi daw ka pahalalat lad banwa panawagan sa mga estudyante. Daw ka pahalalam la. No? Ang panawagan sa mga estudyante pahalalam. Kung sino gusto makabel ka scholarship, ha? Mga kabiyanan, ha? Amo dyan imuon nyo. Una to, panawagan nanda ipa-authenticate ang registration form. Nanda. Tisin uabi banwa hindi sa scholarship. Ha? Hay bisan 5,000 malang dyan, hindi maradyak bayad, gid kabilog ng tuition mo. Ora, aspayan na delay pa, madyan pang hindi, pagli matawa man dyan. Konda, hindi itong tao ang second semester. Pamaton, pakmuaw nga, hindi nyo lang di makakaya, utang natapos ron. Ano dyan? Hindi ko hindi ko dyan. Ipa-authenticate ang inyo mga RF. Registration form nga pamatuod, enroll mo. O mabot, regular mga bata, to sa mga eskwelahan. Linibo no yung rati social distancing ang moto blang problema, ligan to. No? Now, nakoon si Sir Crespo, mga kabiyanan nga, you do it, we do it, we will do it, sa per municipality na lamang. Tinatural kung ikaw kalyado, nga politiko, bikang nagapanawagan sa probinsya nga mabaton ka scholarship program mo dyan. Tsansa taran dyan, ha? Tsansa taran dyan, tsansa taran. Agit, tsansagit. Ha? Kahapon sa Barbasa, no? Iba nga banwa, basi mo man dyan, no? Pero takmaan dyan sa klase, ibang banwa. Sa Barbasa, no? Yan mo yung tabo, oh. Kundi ka din nag-uso to mga kabataan, sobrang 300 pila mo. Ha? Hamakon ti mo mga kabiyanan nga. No? Daw ginahimo, uron ta na nga pang politika, dyan karon ang hayag-hayag na. Urarti palihid-lihid. Hayaganay rin. Nga daw may kabaraslan kamo, ang guwa na, may obligasyon kamo, ha? Nga magbulig sa mga politiko. O, sa Barbasa mo dyan tabo. O, kundi, kasubmit pa lang ha, ura, banit piho dyan, may budget dyan, submit pa lang ha. Ka-requirement, JRF naman, dyan nga, mo dyan, kung ano pang requirement. Abo, may mga politiko rin to. Si Vice Mayor Archibald Untal nga madlagan Mayor. May SB members na ito nga si Katagi. Si Pilina Magbanwa. Diyan sa Barbasa na mga pinalangga at pramati ha. Na mga bata na. Kilala nyo dyan ha. Kilala nyo dyan ha. Kilala nyo dyan. Ti uramat na gamay mga bata. Ti ano kong kilala yan. Naman na kumbirno kwarta. Ninyo kwarta raw. Tapos may sugpon pa na kung kami magdaag. Dugangan dyan naman. Diyos mga hura. Pagit hiya. Ang explicar nyo na sa taga Barbasa dyan, Barbasa lang na dyan basi madangtan to dyan pira ka banwa ha. Andat nagambalk mo nga ang second semester kanyang tuig kang mga skala rin na andat hindi mataw, andat hindi rin mabaol sagi pa kamo ka pa kumar ni bang mabata kung ano baklon da ha, kumabot scholars tanda ha, ay wara man lang litpiho karon gapahala sanda ka pamaton ura pag nirat piho man kung may kwarta nga bulaan di pa kwarta di ang piho ron kag naprubahan ng sanggunyan panlawigan nga budget
para sa scholarship nga ginapahala nyo pa-apply mga kabataan, plan. Ha? Diyan sa kasahi, banwa kataw-taw. Halas bala na matabo, sorihi mga kabyanan. Tanaw ang punto nga ti, ang ibat na, sobrar 1,000 ang nagasto. Kaparik-parik to sa UE, mapa-authenticate, pagtupalik, igma, kagano-ano. Andiang mga hura, hiya, mga iba nga kandidato, especially mga kandidato ka dyan sa Barbasa, na ginapamunuan kang grupo ni Archibald Untal, daw pakapal moks nga, daw ana, kwarta, anda, kwarta, makuhon nga. Oh, tandaan nyo dyan mga taho nga dyan, kilala nyo rin dyan. Oh, ang kapila, ang mga pataan, yung kampanyahan na rin. Kung amo dyan ka plastic, mga opisyal nga kapapili, plang, at pabuton nyo mga kabyanan. Amo manamtabo, tapos nang landak ninyo, biyaan, nakamurakaran. Nga kung tapos na eleksyon, di man kadumdum dun. Mga kabyanan, makanti mo din hiya mo kya, kwarta ka mga pumuluyo, ang iba dyan karanoy ang nanay da. Konseptan mga kabyanan, although nga tiga mais fieldo, iba nga mga professionals ran, konseptan mga kabyanan, ang tax nga ginadidak, kananda kang gobyerno, bahal pa ang nabayad na rin kumparar sa itao balik ang gobyerno nga serbisyo, tapos politikahan pa ka mga ura, itiya, kag kapal mukha nga mga kapadalagan nga iba kandidato. Nga pamantyag nanda daw anda kwarta, amo gidya ginaintan ko ulo ko, nga kung may mabatian tabla nga opisyal, nga kung managta gani, daw as if, daw anda halin sa personal da nga bulsa, ang kwartang inatagtag balik sa pumuluyo. Nga may obligasyon, pikaw nga magbutok, nanda ko mo nga nagapapili, sanda kang nagapari-elect, mga pinalangga nga matagparamati. Uratin nyo dyan kaya tingaran. Ang ginahimo nyo nga proseso laras gobyerno. Bisan sinula man niya ka na mapungko, pwede man rahimuon. Basta ang iba nga mapungko dyan ka ura pag nagihimo, kapras kang nahimo nyo nga. Hindi ka mo pwede ka serbisyo mga kabyanan nga warati, papel-papel kag hindi pwede nga idaroon ni ka mo. Nga pamatyag nyo na may utang ka ninyo, mga pumuluyo, mga pinalangga, at ang pramati, sobra nyo. Ura pa rin ka mo nagpurungko. Ginaimuan nyo ron mga kabyanan kang utang kabraslan ang ginimo nyo. Mga pinalangga at ang pramati. Ang atin dito na punto nga daan ang ginahimo nga programa nga scholarship. Raan makabulig. Ang atin terek na kaya daan makabulig dya. Sa mga pobre, gali ginhimo na dyan para sa pamulitika nyo. Buisit nyo Ikaw Archibald Untal, kag grupo na, nugay ka mo sagi, pila dyan sa may galinya nga mga kabataan, kag pasikat. Ura parat piho, ang inyo ginapang sulat-sulat, ginatigayon nga scholarship. Kung kita pamangkuton, galutaw para tigabang bilog probinsya, ay wala para ti na-identify nga budget, kundi inbal ra kang provincial government, hura pati na-approve sa ngunyang panluwigan, intended sa amo karang programa. Malay nyo, hindi para matalakay. Sa kadyang sit-up kang mga SP members, kag lain ka nga sit-up mabulas sa urihe. Kag, hindi para madayon. Ay miyad kung may irong mo ang iba nga madaang nga board member ay kung hindi mabuol ang majority. Kundi nagaba tinyos taho. Galutaw para tigabang. Nalimunaw pagani ito ang pang second semester ka maskalar sa nga approve runanda kato banwa nga scholarship. Nagkuon na sanda nga daw kahulas lang magkuon nga hindi ranto madayon. Natural karan ang pinakatayog nyo karang ambalon nga ti ura ti budget. Ura ti budget. Karon papatihon nyo pa karon ang garaply nga nga madayon ran. Taw-taw sa politika.
Gaimaw sa atin nga pagpangalagad. Ang Jimar Tibal, Litson, Manok, ang concrete products, mga pinalangga, taparamati. Ni Mr. Jeffrey Martinez Valvis punta tulay. Gaimaw man sa pagpalagad, ang diyang Dodoy Bakery, Dodoy Pizza, Dodoy Restaurant, sa Kulasi, Gabaligyaman, tanan nga hardware items, construction materials, kag amuman, gabaligya, tanan RCPC, kag tubig, no? Pinaplagyan ni Christopher Barona, bata ni former Mayor Bantog Barona. Ang ospital kang si Basti itong biniyaan naman ni Yor! Ay, kamugli nag-contract yan kang ginabandonar ng ospital na. Ay, ambot na sa inyo, mga kabiyanan. Karoon lang sa hapon, ang balita, Mayor, sa ni Mio, ginapadaan kang order, kag sumon kang ombudsman, dat nagtag timok baboy, kang baho, kang pandemya to. Ngunanda, nandun sa ka-unfair man ang ombudsman. Ura nyo patawag kag pasabta si Loren nga na nagpadara kang pandemya to kang dunot nga mga laswa dyan sa Kulasi. Ay, maandra. Gayma, magbiyanan si Carl Noel Buaya kang Carl sa Gribit Supply to Bang Antiko. Akon gusto niya magbiyanan, bakal ka damog, bubod ka manok, kag feeds ka baboy. Diyan gid kamo agto sa atubang kang Antiko, no? Kinapalagyan ni Carl Noel Buaya. Si Bobilema, kung magbakal kamo kang baras magpa-deliver, amuman kang simento, Federal Cement, ang tunis dadang perdahan kang series sa opisina series J. Carlo repair shop, no? Sa ingad dyan kaperdahan ka series kung may mga sarakyan kamo mga kabiyanan nga gaba ipakidaan dyan may mga mekaniko nga kampyon, tapos kung magpawasing kamo sarakyan yung para nga nami banwa ang kanang-kanang limpyo, daraan nyo dyan. Sagapon nyo si G. Carlo Estupito na dyan naman sa Sentro Norte, ang G-Mat Auto Repair Shop, ang tag-iyat nakdya si Mat Ongon. Kung may mga problema, makamudarwa, pilihan nyo. Kung may mga problema, makamukha ninyo sa rakyan, dyan yung mandaroon. No, makidaan gini Mat Ongon. Dyan sa Sentro Norte, unahan ka balay ni Tay Conrad Maayo. No. Pagtapos, mga pinalangga nga tagparamati, gaimaos pagpanglagad taman. Ang Papapindo Refrigeration, Air Conditioning Service Center. Tanan nga ura karamig nga refrigerator nyo kag ang inyo banwang aircon, rigyan nyo gidaron. No, so unahan kang sementeryo. Kag tapos ang Wisam Electronics and Repair Shop, tanan nga washing machine, mga stereos, mga appliances like TV, kag iban pa, idyan nyo man pakidaan kay nga dahil as danyang karadang Wisam kag Papapindo. Kagaymaw man ang diyang dali lang. Gaimaw man mga pinalangga nga mga tagparamati sa atin kadya nga pag pangalagad, ang diyang dahil lang yung lawagan ko nalipat ko, wow. Si Migo taboy si Diyoso kung magpatakad ka mo satellite agto ka mo dyan, no? Sa atubang kang Palawan Phone Shop dyan sa highway, na 2,000 as low as 2,290 lang ang inyo mabaydan nga takdan ka mo satellite para nami signal sahon sa atin nga pagpangalagad. Ako dyan si Ruming Antonio Gapsalamat gid sa inyo nga pagpamati miyad gid nga aga probinsya kang Antique.